She almost crying, guys. Hola, ¿cómo estás? Oh, when it comes to a lover, I promise that you'll never find another like me. I'm the only one of me, baby, that's the fun of me. You're the only one of you, baby, that's the fun of you. And I promise that nobody's gonna love you like me. No, I tend to make it about me. I know. Guys, welcome back to our YouTube channel again. Mungkin gue di sini sendiri ya, penutupan agak beda dan gue di sini agak pucat ya. I know. We want to do prank to my mother. Oke, jadi ini Manda lama banget gue tungguin dari tadi. Jadinya nyokap gue udah deket, nyokap gue habis beli makanan buat gue dan udah deket. Jadi ya gue mau langsung atur aja kameranya ya. Gue mau langsung atur kameranya ke sembunyian, soalnya nyokap gue udah deket dan Manda udah OTW kesini. Dan gue udah langsung aja atur kamera. Oh ya, sebelum pranknya dimulai, jangan lupa buat like, comment, dan subscribe channel kita, karena subscribe itu gratis. Terima kasih buat yang udah subscribe channel Keja and Manda. So, let's go to the prank. Oke guys, jadi kayaknya kita bakalan taruh sini kameranya. Oke. Banget ya. Dia baru nyampe. Jadinya, oh ya, kita di sini gak bakal ngelakuin hal berbahaya. Jadi kita bakalan prank kalau misalnya gue itu muntah darah, batuk darah. Jadi ini kita pakai pel lagi. Jadi nyokap lo datang lo udah kayak batuk gitu. Dan gue udah make upnya pucat ini. Iya. Dan gue udah make up pucat. Oke, jadi kita pura-purain aja ya, atur schedule YouTube aja. Boleh. Atur schedule YouTube. Oh my god, deg-degan banget. Mana sih filmnya? Mana dia? Sini baca. Enggak bisa. Sad girl. Nggak bisa serius. Guys, BTW ini nyokap gue ini tipe yang cuek ya. Jadinya gue nggak tahu sih. Kayaknya kita beneran ya guys. Lihat lah badanku ini. Aduh, lo beneran gak sih? Ketemu di mana? Welcome home. Ketemu di tempat sampah. Apaan? Lihat dong, itu apa sih? Lihat dong. Itu mah apa? Habis dandan ya? Enggak, itu aku apa? Udah cuci itu aku. Dandan pakai belak apa tuh bagus? Bagus dong. Apa? Apaan sih tidak kayak Mina? Itu ada apa? Saya lihat dong. Itu apa? Udah cimori aku. Coba lihat dong. Serem banget ya. Serem banget. Cimori aku yang mana? Ini dong masukin, ngapain taruh sini? Kamu nggak beli makanan buat aku? Kenapa sih? Tau nggak mama berangkat dari jam berapa? Dari jam 9:30. Ngapain sih? Dari ngirim uang sama si kakak 5 juta. Ini ngirim kakak 5 juta. Buat apaan? Nih, Tahun kakak lah. masukin dong, Mah. Mau lu Pergi ke Mama masa ke salon terus sih, Mah? orang kaya. Seriously? Orang kaya. Ih, dada sakit kenapa ya, Mah? Orang kaya ya. Kasih kecap kayak ini tan, risik tuh ini dari tadi batuk. Ih, sakit ininya loh, Mah. Kau dari mana sih di telepon nggak nyaut? Hah? Aku di rumah, loh. Aku habis cuci piring. Oh, si Jepilin paling tadi. Iya, aku habis cuci piring. Sampai kemana? Ke Ribuku dia pergi. Mau mati kayaknya dah. Sialan lo. Satu lagi. Mah, ini kenapa sih, Mah? Aduh, perih dada ya. Minum banyak minum. Minum baygon aja tadi tuh. Minum air hangat. Serius. Bahasa nyanyi dia lo berisik, Kes. Enggak, cepetan lanjutin aja sih. Alay banget. Jadi buang aja jangan minum. Ini minum. Masih botol. A whole new world, a dancing place I never knew.
But when I'm Ih. Ini mah perih beneran loh. Ini kenapa ya? Minum. Jangan itu tuh, itu dari gelas. Ambil. Minum. Minumnya gak enak kan gitu. Bukan nyilu, perih. Iya gak enak ya perih-perih. Enggak terang-terangan perihnya ya. Semu ya. Ininya. Apanya sih? Yesus. Anakku kenapa Tuhan Yesus? Yesus kenapa? Tuhan Allah. Yesus kenapa? Yesus makan apa? Tuhan Allah, Tuhan Yesus, tolong Bapak Raja Tuhan, anak. Pelan, tarik napas deh. Berdarah apa bukan itu? Hah? Ini apa? Merah makan apa? Makan apa dia tadi barusan? Gak tahu, aku baru sampai. Bukan darahnya apa ini? Hah? Apa ini? Tarik napas deh. Kau makan apa sih? Aduh. Goblok ah. Aduh. It's a prank. It's a prank, guys. We did it. Yay. We did it, guys. Guys, we did. She almost crying. Lu juga udah tahu mana ya? Udah nangis. Oh my god. She's crying. Oh my god. Monyet. Anjing. Anak itu si adiknya mana? She almost crying, guys. She's almost crying. Babi lu ah. Sumpah, tadi tuh kayak gini batuk-batuk. Ini darahnya mana keluar? Mana darahnya nggak keluar? Kan aku kesel. Oke guys, jadinya segitu dulu buat prank kita kali ini. Kalian boleh komen di bawah harus video apa lagi harus kita buat selanjutnya. Dan kalau kalian suka video ini jangan lupa like, Komen dan subscribe channel kita. So, gracias. Nos vemos.